наші з книги постання. А та книга каже і говорить: Бог Саваот над премудро створив, за шесть дана цілу творевину, а седьмого дана отпочину. Чоловіка мільяника свого сотвори от праха земля свого. Даруючи йому божанське знамення, учини його царем всіх створення. Отпаде од Бога, смрси дьявола лиця стара, устало нас против гранчара, не сјети се како је создана, и ловача униформи сана. Пушачевих желя, заборави свого створителя, продужи се от падія ова, кроз протеклих 20 віков. І конечно за младоби гріх, і плодове достойне рађају, један од њих Господу помого, ей свакако је Захарићу драго. Вазда иде у рајскоме смјеру, не остави прађедовску вјеру, не остави веће унаприједи, видјет ћете из оног што слиједи. Најмлађи је био факти веле, пето дјете у љубе јеле. Морам ли вам наглашавати то, да дјетинство проведе сирото, пролазио кроз медачу многу, да што више уподоби Богу, опируть се широкоме друму, свагда једно имајуч на уму, спаще се она и заслужит рая. Претрпи неволје до краја. Млад се драго научио раду, нађе посо чак у Београду, па радећи ту годину коју познаде са путницу свою, живот теко извивања даља, време дође женити се валја, а расадних части и врлина, у Србина је Херцеговина,
Ej, mozaici svi bjehu saloženi, iz tog kraja drago se oženi. Uze stan smjernu i bez šminke, ode Todora čerku i Darinke. U djevojku stasala je skoro, sedmo ime, ode djece osmoro. Prava djeva za takvog mladića, iz plemena Milivojevića, u braku im gospođecu dava. Slava potom Radoslava. Ej, da umnože oskudno imanje, mora doše poću stranstvovanje, skromni ali mnogo poslovičnije, započeše život zagraničnije. Tri su pune bili decenije, u glavnom gradu, a u starinje. Iako su tamo blaga stekli, svoje vjere nije su odrekli, već naprotiv dosledni ostali i sve više duhom zrastali, na posljedku za svoj život cijeli najvažniju odluku donijeli, zemaljsko su blago razjelili, baš kako su bili naumili, pravu vjeru ostaviše sinu, svetoj crkvi svoju šteđevinu. Sa parama što su šteđeli, hram su divan sagradili bijeli, sred obrježi na ponos žitelja, u slavu Jovana Krstitelja. Ne domesni stana ni drago, sad duhovno valja sticat blago, svjetlost i prave duša ište, i u crkvi traži utočište. Sljedujući divne oce svete, prihvatiše monaške zavjete. Svima redom da doše prošljenje, njima ostavljenje i poštenje, čim stupiše u sveto monaštvo, izabraše znači siromaštvo, jer rekoše zbogom svjetskoj vrevi, baš su čudni gospodni putevi. Nije malo svijet ostaviti, treba stvarno za to prizvan biti, pa zemaljsku očekat končinu u anđelskom monaškom večinu. Gdje su mnogi kraljevi cari, Bože krepki snage im podari.
takvih uči moj stan.